Mane honde? Iín hoçé foré biccác nái. Iín ehón maijjé dibo fara gór tuji horuwa. Hono mote guru turu liyaiyo, uggwá duwá, uggwá duwá, uggwá duwá, hái faribán. Ei to hoçé moror gór hoçé eçé. E tata gór táile fare. E, dun ek gór taribo niki? Ek gór asé dun, arekka golo goi na. Assalamu alaikum warahmatullah. 2022 9 mac 23 tarík eri aijja cukkurbare. Te hás gorí beggúne dua goríyo. Añár beci halot háraf dehá zar báiyain. Hás gorí tará zedún gorónor bútore de baáre añára Rohingya baf báiyain asé, beggúne dua goríba buli acá gorí tarár lagile. Beca beci halot háraf ói aiyé dehá zar aró duniyait din. Góndattu gónda, góndattu gónda asé, halot beci háraf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Há, báiyain, iín soya, iín de asé aijja Busidong mazé. Ei Busidong Sabbitong, óde Sabbitong mazé aijja mamala. Ziyán nizottú kilibor mazé hóbor hoiyé. Ei mamala eddur foijjonto óiye. Te eddur foijjonto aiyéra. Hás gorí dua goríba báiyain. Beca beci manúic losfán ódde dehá zar. Te India loinca ókkol maredde ar de asé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkolor dara de asé beca beci manúic losfán ór. Beggúne dua goríyo. Ya iín de asé ziín foto wagera diyé, iín de asé Sabbitongor mazé óiye de mamala ar ya onora dekór. Hás gorí so. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.